Hello guys, welcome back to another thusim. Tunin ven, cholhanu le ahsi ban kikhen lou laiya kiti thusim Boimang Haokip in asut chu ana ngai u hitin. Thusim ngai masang uvin, Sanghlum Media kiti toh khun Mimin Gaming YT kiti khu ana visit u hitin, subscribe na bolpeh u hite. A channel hon description a kahin koi ding ahin, na subscribe u hite. Thusim jong apaina pat chai chan ngai din kahin tem uve. Thusim ana ngai pan tau hite. Lungset akiti teng mi jouse akibang pon, lam chom chom in lungset hinkho akimangin. Hinkho nopsahna ding maimai a kilungset loi, lungsetna dihtah a lungtup molso ding gel a kilungset loi akiumin. Kigolhensah atil, kinungahsah atil lai lungset hi kikhen jong ahah pon, lunghel puldou jong aum be pon, hinlah lungpi ihin gel a, amavang kahinkhoa kaji ding hitante tia ihung kigel tengle, ikhen ding jong kigel thei tapon, ahoi jep, apha jep ti jong kigel thei tapon. Lungsetna dihtah ahin phudet jouva kikhen hung vang thima nom jo ding dan ahin. College kai thanom lou beh pa chu college a dongma kahin nei a pat chun chuti ding mong mong kanom tapon. Hijeh chun jingkah le matah tah in college kajon ji tan, ahinlah college chu matah in kaga lhung ji pon. Ajeh chu lamkah a kakinga pa jin. Kichapang thou nalai ahi jeh chun alungset nu te in a gache a, a inkote jong ga kihetpi ding ti chu kagel vangin kabol ngam pon. Hiche jeh chun a in mai uva lamlen a culvert a chun katou jin, message kathot jin, kangah jin. Call ibol jongle eijoh ki nervous ji nalai ahi. Kum khat sung hinkho chu anom in, hinlah ama chu kei sanga class sang jo ahi jin, college chu adalhah masat ding ahin, kakikhoto lheh jengin. A inchen u chu la adeidei u kivat louva nei kit ahi jeh chun, niseh in ama gari neuvin college kache ji lhonin, niseh in neh ding acho jingin, koima la kangaicha lhon pon. Ken class kanei a ama off ahile eingahdoh in, aman anei jongle ken jong kangahdoh jin. Thakhat in kakile khom ji lhonin, hitia hinkho kaman lhon vang chun koiman jong eive melse deh lhon pon. Ajeh chu college chu nungah gollhang ho thu umlou, deidei toh kivopna thei mun ahi. Kiseiset kidem vang chu adimset kit in, phat chomkhat jou hin a inkote in kakingai lhon chu ahin gingmo tauvin, hinlah ima vang asei pouvin, ajeh chu keini jong a inkote lunghanna ding le mitvet a hoimo ding chun kakivop ji lhon pon. Ahin college tengle vang kingailutna chu seijou lou kanei ji lhonin, anom ji lheh in, abang teng mun chom chom kave ji lhonin, nomten kaleng lele lhonin, kakingaina lhon jong kum khat alhing tan, kum jong ahung tan ahile, hiche jeh chun kei jong inlang che lou thei kahi pon. Hiche jeh chun kikhen kangtei chu angai tan. Ken jong kadalhah nom pon, aman jong kadalhah ding agel thei pon. Hinlah umkhom ding ahi ngal loule, kei le in bhara um kahi jeh in, kachangin kaum den thei pon, ahah lheh in, kikhenna ding nikho anai jep jep tan, koima maiso vang alhei sel sel tapon. Phatseh chu kingaina le lunghalnan abomin, an neh atui don jeng jong chu hephalou khomin kaum lhon tan, kikhen kang ding mong mong kagel thei lhon lou phat in, keini jeng jong kikhang ngaiyin, kimuto dingin hahsa kasa lhon tan. Hiche jeh chun loi le gol dan in kakisei in, a in uva um den ding chun kakihouto lhon tan. Hitichun soti phat ahung lhing kit tan. Mi jouse ache achena dingin ache gam tauvin, kei jong kalungdeinu te khoa kum hei mang dingin kache tan ahi. Anu le apa in jong kipah tah le thanom tah in alamto lhonin, nom tah le kipah tah a um ding thu asei lhonin, kei jong kagel lou lam beh le kagel sanga hoijo a eina lamto lhon jeh chun, anopna chungchonin nom kasan. Kalung among tan. O, hiche sung vang chun kho le khang kahe tapon, jingkah nilhah a lungdeinu in An neh ding eisempeh in, lupna ding eisempeh in, ima jouse eibolpeh chu kaji dan in kana gel louvin, hitichun ka inkote um lam jong hephalou khop in nom kasa in, kiphatlam tah a ka um le anu le apa in kiphatlam lou din eisei ji lhon in, kaneh le chah ding, kagena katouna ding ho, kakimanchahna ding joh chu akiphatlam kit lhon in, kalungset nu kom chun atui penpen le anom penpen sem dingin asei ji lhon in, kum hei hina ding phat hapta ni val jep avat nalai in, hiche jeh chun sun le amani office ache ji lhon in, kei le kalungset nu bou in ngah in kapang ji lhon in anom jin, in ilhum lhum in kakidai ji lhon in, toh ding la umlou, neh ding seh seh ahi kit in, ka in a kaneh khah lou lou kaneh jing in, kalim jong kikhel tultul jeng in, khatvei kom kom le ka inkote kageldoh jin, hahsa tah le gim tah a na atoh diu, kum hei a dinga kanaote von chohna ding ahol diu ho kagel ji le, kanopsahna ho sangin kapuna jin, kamaiso in jong kipana maiso pu thei ji pon. Kalungset nu in jong ahin mudoh ji teng eilhem jin, ikichen teng einin sum le pai ding, henu le hepa noptah a umsah ding ti ho vel a ahin sei ji teng, kipana in eibom kit ji tan. Nilhah teng lhavah til til ahi jin, ahavah beh pon. Hijongle inchung in katou ji lhon in lungset thu kasei ji lhon in, khenna ding thu lamleng tam henlang boina meipi bang jing jongle, lunglha louva pangdet le lungtup molso tei ding kakitem ji lhon in, hitichun lhavah a jong nikho che dungjuiyin ahung nom jep jep tan. Kakingaina lhon jong lhakang jou hoi ahi tapon, hiche jeh chun ken jong kangong koi in kalungsetna thu kasei in, khenna ding ijat in tam jongle, nakhen jou ponge ti kalval kasei thei tapon, aman jong eihin koichah khen, He-o, ken jong kalungsetna hi angdanga molso ding kapum gel thei poi, nang louva angdanga molso sangin, ji nei louvin, jouthing bangin kimang den le kanom joi ahin tin. Hichun keinin jong mihem in imakho kisei thei hijongle, kakilungsetna lhon asan val jeh le kingai val jeh chun, kitepna khat full moon ja noiya chun kasem lhon tan. Chung chollhanu le ahsi umkhom laisen, kikhen lou ding le kilungsetna sumil lou dingin kakitepna le melchihna khat kasem lhon tan ahi. Phat ana che che in kahet lou kah uvin kum hei ahung lhung tan, amaho houbung in nomtah in kamang tauvin. Anu le apa jong apha le lhon in, hinlah koicha kahi ham, hoilai a kaum ham ti khatvei cha jong eidong kha lhon pon. Kei jong kalung adong tan. Kakilenna ding nikho jong ni thum bou aum tan. Hiche nilhah chun kahinkho man dan le ka inchen dan ho eihin dong lhon tan. Ken jong hapbe umlouvin ahi bang bangin kaseipeh in, kakimanchah dan u jong hoitah a kaseipeh chai chun kagenthei ahedoh lhon tan. Hiche jeh chun ngailutna neitah in lekha simna a lolhing teitei ding le hinkho theng vetjui thei le kihilna thei hinkho mang dingin kani ni lhon chun eitilkhou lhon in, kakipah lheh in, kei gel a chu kagentheina ahin het lhon teng, keini kilungsetna kah a boina thei khat beh ahin seidoh ding ham, tia kana kichat ahin. Lungsetnu toh hinkho mankhomna phat chu akichai tan. College kai kah a chomkhat beh nu le pa kithopi a college kaina dinga sum lut ding ho themkhat beh kilo dingin in kajon tan. Kalungsetnu in agari neuvin parking chan eihung thah in, mitlhi pumin kahung kikhendoh lhon tan ahi. Katouna gari tolpa in lungset hinkho chu ana hihen lang, gari chu ol jep in kipatdoh le kanom lheh in. Hinlah aman la hephalou, keini kilungset hinkhon eipui mang tan. Kamit kasin le lungsetnu kageldoh in, kamit kahah le kamu jouse lunghalna ngen ahi kit in. Kho helou lhiuvin kangai in, phat le nikho jong chu la chal mong mong lou dan in kahen, college kaina ding phat kasim simna in angol doh pai ding kahi tan. College kai phat ahina ana in, kei jong kaumna mun kajon kit tan. Kum lhung le la kalungsetnu in chai ta ding, mun chom chom a kium ta ding kagel le, kum lhun ding chu kakikhoto mama jeng kit in, kakingaina lhon chu keini in le keini in jong melse kasa liu lhon in, sun le ni lhum lhum in kaum khom lhon in, Jan le sot tah tah phone in kakihou ji kit lhon in. Ahile smartphone jong kichoh jou lou, Nokia Bluetooth jong um lou. La seh seh kingai theina khat kakichoh in. Hiche jong chu inkote toh mun chom chom a um a kihi phat in, ka upa in ana eichohpeh jou ahin. Ahivangin recharge jong kakibol jou pon, hiti chun in a kamo koi koi jin, mi lah lah doh ding jong kajahcha kit jin, khatvei vei le alou theilou a college a kakipoh phat jong ahung um in, kakikhoto jin. Loite hol a lupna te bep bep leuva len jong um kit, kei a chu la amaho dinga notebook khat sanga nem jo a agel uva, na deimo u tah khat ana hi kit ahivanga la, kei dinga chu aman tam dan chu sana bang kit jeng ahi. Hiche jeh chun kalungset nun jong phat seh le eihin call jin, kum lhun teng le Christmas gift a nadei tah khat kachohpeh ding ahi. Lekha sim o, nang pasal nahin, service nanei lou le bou boi ding ahi, kei la numei kahin, kei sanga nang joh dingin service apoimo e tin eitilkhou jingin. Hiti chun ana ana in kum lhun chu kahin ngahdoh lhon tan, kum ni sung kakingaina lhon chu agil dan le asan dan chu mil ni um dingin vang kagel thei pon. Kichen jeng ding jong la anom kit pon. Hiti chun kum lhun ahi kit phat in, nilhah khat hi ahung kilepdoh tan, kakimuto lhon tan, nilhah dang toh abang tapon. Lha jong midang din avah hoi lheh in, hinlah keini ding vang muthim lhangkhal kihe abang jengin, lungthim jong jing, lunghalna jeh in tahsa lam jong ajing jengin. Athusei umchan chu ajat chom tan, hinlah kalungnop mo ji teng lungsetna ocheng kaja kit jin. Hiche kum chu kum kim vel a pat in ahinkho man chu ajat chom jep tan. Ahin hinlah ipi lung agel ham vang kahepon, course jong achai kon lang ahi phat na hi lekha sim aha hol bol hinte tia kagel a, kangai a kalungset lheh vang chu suboi louva apul kahin dou peh ahitan. Ken kana het lou vanga chu anu le apa lunglhaina kachan lou jeh a chu ama hi kei a kona kikangse na dinga khamgahna le gihna ana um dan ahitai, ama le nei lungset a kakitepna lhon a geldoh jeh in eikhen ngam pon, eikhen lou ding jong anu le apa in ama seh seh cha nei lhon jeh chun anu le apa lunghanna ding abol nom kit pon. Ama dingin jing hinkho chu ana hah lheh jengin, imacha vang seidoh ding pon, kihom tho tah le kingailu tah in nilhah khat seh seh phat kanei lhon chu kamang khom lhon in ahin. Hinlah ama jong jan sot masanga akile kit ngai ahi jeh chun, numei jana vale le ding chu anu le apa dia jong hoilou ahi ti chu imacha jong seidoh be louvin kakikhen lhon tan. Kei jong jingin in lang kajon tan, ana ana recharge themkhat kakibol chu ahin, hichea chun miss call kabol in, hinlah eihin le call tapon, kalung adong tan, aboi hinte tin kangah kit in. Hitichun nidan ko vel in kabol kit in, hinlah eihin le call tapon. Ka call jongle a pick tapon. Hichea pat chun kihouna thei ding lampi dang lah kahepon. Puldouna chung chun ahah cheh cheh, ahung hah cheh cheh tan ahi. Hinlah kanu le kapa kasopi chengin, aneh ding u aluilhah uva, adei angai u jong umlou abahsah uva, atui a-el jong ne ngam louva, kei ding gelna a sum le pai hol uva, eigimpi ho chu kageldoh ji teng, amaho lhasetna le kinepna athon ahi ding chu kanom kit pon. Hiche jeh chun puldouna le lhasetna maiso le hinkho chu koima kahetsah pon. Hitichun ken jong kalekha sim chu final year kahin bol pan tan. Ipi kabol a iti kakimanchah vang chun kalungthim in thil dang aum thei tapon. Kalungset nu bou gel jingin, eihou louna asot tan, iti hinkho aman tam jong kahe tapon. Hiche jeh chun kei jong kapuldou douna in kalalval tan, ipi ipi le akichen khat chu hetdohna ding tin nikhat hi a-in u kajon tan. Ka call le a pick lou jeh chun kache tan, gate kaphah kon chet hin car khat a gate mai u chun ahung kinga in, ken jong anu le apa hi dem tia kagel le, agari chu kahekha kit pon, chomkhat kading den tan. Hitichun kaven ahile, nupa khat le gollhang melhoi thim tah, tahsa phathim khat ahung kumlha uvin alut tauvin, Hichun ken jong kaginmo khat ahung um tan. Hilai a chun kahung um den tan ahi. Chomkhat jou peh a hin gate ahung kihong kit in, katouna a kon kadingdoh in ahile, koima dinga nom hilou le thi nom um jeng thil chu kamudoh tan. Gollhangpa chule nungah nu chu ahung potdoh lhonin, gollhangpa in nungah nu chu ahin koi kit nalai in ken jong hitichun kakimu mosah tan. Hitia hinkho aman jeh a hi call jong apick lou, ahet phah lou hitante, kalungset nu chu akilom mo tenge je tia kagel pumin, kaga kinunghei in kache tan. Hitichun, "He o," kiti o khat kaja in, ken jong amani kihouna hinata tia kagel jeh chun kache peipei tan. Khatvei, "He o, ana ding o," kiti kajah kit phat chun kading den tan. Hitichun eihin nailut in kalim amu chun amo kalhah jing tan, ajeh chu kapul doudouna a kalim jong vet thei hitalou ahina kah ding jong aji ding pa toh umkhom ahi jeh chun aboi kit tan, mitlhi van gobalha abang jengin. Ima jong seithei sang kaum lhon pon, ken jong pasal jep tin kilungletsah tah in, "Nao, che tan, nadei le nangai chu hiche khu ahi, nalungtup namolsopi ding pa khu nalunglhaina tah ahitalou ham? Ipi dia genthei nading joh helou, kei koma nalhi lon ham? Nalhi lonna chu kave jou poi. Hai khat genthei dingin jong kaphal poi, hiche jeh chun tunin nanopsahna ding pa koma hin vangphatna le kipana hinkho in nahin bom jing hen. Lhiso tah in kipah tah a kingong koi puma mai lheisel a hung pot nahi lhon lou ham? Idia tua lhiso nahi ham? Kalungset masa nalha tai, nao kalungset nukhah pa in mule, nalhiso jeh in kei din vangsetna chungchonin vangsetna hi khante kadalha tai." Hitichun aman vang chang khat cha jong asei pon, apaodoh thei tapon, alhin achuti lon jengin. Kei jong kakile tan, angol bang chu kahitan. Ka inkote in jong hoilah a kon ham ahin hedoh kit tauvin. Kanu le kapa ahin, ka upa ahin, ajinu ahin, ahung uvin, taona eimanpi un eitilkhou uvin, ken jong hinkho hi athah a kaman lou apoimo tai ti chu, apoimona chu kahin hetan. Ajeh chu kalungset louna ahipon, apul kadoudoh a kakapipi jeh a hung kile kit ding jong chu ahitapon. Hichun mil ni hahsa intin mil thei hih jongle, lekha sim joh kahin boipi pan kit tan ahi. Hitichun athu chu kajah dan toh abah le nungah nu in jong eina lungset nai hinlah, anu le apa thilgon ahi jeh in anop lou phat in aphone jong alahpeh tauvin, achom achoisah tauvin, amanin nungah nu a chu achoi lhon tan, ama jong kei ngai a lhilonna atam tan. An ne lou, tui don lou leuvin hinkho ana mangin hinlah, ken kagavil ding chu abon uva ana ngah uva ahi. Kei kagachil jou lou phat na chu anu le apa in ana jol jol lhon a, hiche sepai pa dinga chu ana nom ahin hinlah, kei eilungsetna vang amang hih laijin khatpa dinga akigel lhahna jong hapta khat lhing lou lai ahi. Kahinkho chu kana jeng ahitan. College kache teng katouna mun lhon chu kamu jin, kalhi ana longdoh jin, kahinkho thusim hejouse koima alaina lou aumpon ahi. Eitilkhou jiuvin, eilhamon un, kakipapana ding ijat abol vangun kipana dihtah chu kanei thei tapon. Hitichun hiche kum mama chun ajinei thu kajatan, ajinei nilhah vang chun an jong kane tapon, kakap khovah akai tan. Ama jong aka khovah ding kagingchan, ajeh chu kilungset lou jeh a kikhen kahi lhon pon, nu le pa lunggel chom ahi jeh a kikhen kahi lhonin, nikho danin eihe pha hih jongle, hiche nia vang chu nilhum kia eingai ding, alungthim nopmo ding chu kagingchan, ginchatna kanei. Kakal lai kabang jou tapon, loi le golte jong alhisoh loi, eilhem loi adimset uvin. Gollhang kahi vangin kalungset tah anu in eijineisan nikho chu kagel le na kasan, kahaka behseh jin kalai navalin kana imu den tan. Jingin jong kathou jou tapon, hitichun hapta khat val chu thoudoh lou le an jong ne louvin kaum tan. Hitichun ol olin kei le kei kahung kigeldoh jep jep in, lekha sim lang kahin boipi pan tan. Final year kachai tan, ken jong service lentah kadei vangin coaching lahna ding sum le pai ahi theilou ding jeh chun, aneo neo kahol tan, vangphat umtah in bank PO kahin kijihdoh tan, hinlah hiche chu kadei chu achom hikit ahin. Ipi jeh ham itile kalungset nu nu le pa chun sepai officer ana dei lhon ahin. Hijeh chun bank a natoh sungin sum le pai kakikhol tan, kum phabep jouvin tohmun dang tamtah kahin boipi pan tan, hinlah army a lieutenant kahin jihdoh tan. Hichu bank a kanatohna chu kadalha tan, kum phabep jou kit hin captain kakaidoh kit tan. Kanu le kapa, ka u te le kanaote ho thum toh hinkho mankhom dan chu umthei behseh ahi jongle, amaho dingin jong natohna toh kitoh ho chu ol jep jep tauvin. Mi kaphah lou vangin inchen chu kakhalcha bep uvin nom kahinsa tauvin. Hichun ken lah kahet lou ahi vanga mi khat in kiphatlam tah a eibol jing khat aumin, ama chu kahin hetdoh tan. Oh, kalungset nu jipa ana hitan. Ken jong phatah in kabol in nikhat hi ka room in kakoulut in a inchen u, a hinkho man u kadong tan. Ate teni le anungsanga anu le apa kitoh lou thu kaja tan, nomo kasa lheh jengin, amaho kideisah atouna jal, alungset kei angsunga kona aluidoh uva kicheng u ahin, tua kitom u tomo u chu nomo kasa lheh jengin. Hinlah ipi jeh ham vang aseipon. Adan chu akichen masang lhona aget mai uva kakoma alhisoh jeh a chu, ajipan jong anu le apa koma asei dan ahin. Atepu jong june ahijeh in, akham phat phat le houna anei ji jeh a chu kitoh umo ahiu chu kahetan. Chule nao jong anei tapon, hiche jeh chun lungthim hilou lou chu agelkhum u ahitan. Kei jong chuti kanei tan, khatvei hi car hoitah khat kakichoh in, nungah nu nu le pa kom chun kache tan. Eimu lhon chun eihe lhon tapon. Hiche phat chun kei jong kakiphong tan ahile eive ngam lhon tapon. Chomkhat katou le nisa lhum kon ana hitan. Hichun kile dinga kakisah le nilhah le an neh khom ding ati joh chun kaum kit tan, nilhah an neh masang chun apa toh kakihou limlim lhonin, gamtin thu kasei lhonin, chomkhat jouvin kisilna ding eihin gotpeh uvin, kisil dingin kei jong kache tan, kakisil chai tan, apa seh seh kamun, anu jong kamu khapon. An neh ding ati tauvin, kitchen kajot le nikhat in an nehna ding ana semin, kei chun nungah khat toh akithopi dinga akikoi u kahisah a, nao tui don ute kaga ti le ahung kei jin. Hichun ken jong kachoh mang ding chun kalungset nu chu ana hitan. Adan chu ate teni athoh lal behseh a ajipa soti hung jong ngah jou lou a, hung jam a akoi vang uva kile talou ahitan. Imacha jong kaseipon, bu chu themkhat kane in, hiti chu ken jong kanga peipei tan. Anu le apa in jong eihethem lhon jeh chun ima asei nom lhon tapon. An kaneh chai u chomkhat jouvin kile dingin kaum tan. October lha ahung hi in, jan hi dap panpan ahung hitan. Lhavah chu full moon jan ahi kha khel khel kit in, lunghalna ngen ahi kit tan. Kalungset dan chu kipui jeng ding jong chu ngapcha kahin, hinlah mi ji ahi jeh in kahoupi pon, kile dingin kahung pot tan. Eihin juidoh in ngaidam athumin achuti katan. Chuphat in ken jong kalhemin, nao ven, cholhanu le ahsi ban kikhen lou lai, idian neikhen a tua lhiso nahi ham? Kagentheina cheng seh seh hejing le kalungsetna hethem lou singsung mite jeh in ikitepna heimilin angdang nakoi tai. Ven, ikitepna cholhanu le ahsi jong aumkhom nalai uve. Kalungsetna jong nanga konin akichon mang naipoi. Lhisoso tahin, eini din phat akichai tai. Kalungsetna asang lheh vangin nang toh kei kihou ding jong aboi tai, hinlah nei neipu vang kei noiya aum laisen gentheisah ponge. Nang melin kamu in, kakithopina thei pen tin nomtah in kaumsah nai, tin kahin dalha tan. Ken jong nopna kanei deh pon, hijongle nu le pa, u teni thilgon na jalin nungah phatah khat eihin gonpeh uvin, kakipui in tuhin nao neina ding lha thum tobang avah tan, ka insung mite ngailut le homthona chang jing uvin. Cholhanu Solaisen vang lunggel hi anopmo ji thou nalai jin ahi. Hitichun phat ahung che che in, ken jong cha kahin nei tan, thusim akichai tai. Ahin ngai ho jouse chunga kipa thu kahin sei jai, thusim dang dang jong na ngah jing uvin.